Nta Nta na kimwe. Oya. Uyu ni umwanya wo kuvuza ingoma. Oya, sinako. Ibintu ukuntu vyandagaye, bijya bintu mbonye harya ni ibiki? Ijya niyo porte-soulier, ijya ni porte-soulier none? Jewe. Eh? Jewe. Ni ndabibaze nde? Ndabibaze nde? Ni Satani yangendeye yabinteye bijya. Satani, Satani niyo yabishize hariya. Muri Satani ubona aragerageza. Mukama w'ikigongo, ewe ndagowe. Satani ni mubi, mabuja, nukuri. Reka Satani. kunyishisha amajambo, ndisonzeye. Mbega wahishije? Yego, nahishije. Ngaburira rero, ngaburira n'ingoga, ngaburira n'ingoga rero, jewe nuko nisonzeye. Ah. Ndabigenda gute ko ntashobora gucumura ngo ndamugaburire? Yarakora ico ashaka byose, ngera ndamugaburiye ngo ca cyo navyo mwora. Hewe Stella. Ehe, ntabyo urashira ku meza. Urindiriye iki? Mabuja, nujo mbabarire, n'ukuri kw'Imana numva ntarongokewe no kukugaburira. Kubera iki? Urazi, mabuja, ko ari mwe mwambwiye ubutumwa. Ehe. Rero iyo mugiye kenshi nkunda gusoma ijambo ry'Imana. Hari ahantu mperuka gusoma hatanyemerera ko ndakugaburira. Ehe, avuga ngo iki? Ewe Yesu na Mariya. Jewe uza mbona iciza kugira ndakugaburire ari uko umugabo wawe n'ujya mwana boza ngaha. None bataje ncanirwa inzara rero? Bataje jewe sindakugaburira, n'ukuri Urumva ko kw'Imana. urazi ko utagira ubwenge wowe. Ngaburira n'ingoga. Mabuja, reka si jewe, mabuja, nuko ijambo ry'Imana ripfuka. Ijambo ry'Imana, warazi ijambo ry'Imana wowe? None mabuja, Urarizi wowe? Mabuja, so wambwiye ubutumwa, ariko umbwira ngo nzohore nkunda no gusoma ijambo ry'Imana. None ijambo ry'Imana ndakwigishije yuko nje ucureka kungaburira. Ijambo ry'Imana rya nararisomye, ryasoma ahantu handika ngo nuko agakwabu, bene data, agakwabu uko mukoraniye kurya agakwabu mubanze murorera. None mva mabuja, ndakugaburire kandi bataraza ngaga, mabu. Ubwo uri muzima wowe? Ubu rero nicare ngaha nirirwe n'inzara ngo byari? None mabu. Ako mana, jewe iki kigugu, mana yanje, mbega byageze gute kugira ngo Mabuja, sindi kigugu, ambwiye ko ndi kigugu ubututsi Imana, ko je nsa n'Imana. Naho Imana yaragowe, Imana. None yaturemye Imana ishusho yayo. Imana ikora nk'ivyo ukora wowe, ahubwo wowe ngira ngo ufise ishusho ya Satani. Mabuja, nukuri. Sibisanzwe. Nyihanganire sindakugaburire, icara, ariko bashitse ndakugaburire. Ntugaburira ivyo nisumiye jewe. Ubu nyene, mabuja, nukuri jewe sincumu nawe nyene aragorana, ambwira ngo nkunda gusoma ijambo ry'Imana, maze kurisoma agacaza ngo nindamugaburire. Kubera iki? So yambwiye ubutumwa bo twese ndamugaburira ko ijambo ry'Imana rivuga ngo, nuko bene data, uko mukoraniye kurya mubanze murorerane. Ni mu Bikorino ba mbere, ndahibuka, mu Bikorino ba mbere igice cya 11 ku murongo wa 33, niho wabivuga neza. Cere cyo cyana cyo nkora ntabwo umushahara uhera uhere ako mva nzova mwuru rugo naracumuye, nzova mwa runo rugo cenda umugororotsi, nta kintu na kimwe kizogera nihumanisha. Yesu akanza niryamire, hama ibisigaye niyaza ariyarumye. Ah. Steva! Masfaki. Kene ndangumbe. Nakuramukiriza indani cyangwa? Changa, changa. Karibu. Ndakubona. Asha. Ute rero mugabo. Ni byiza. Imana ikurinda kumira amata. Eko. Asha. Aho ubona usanze ndi mu mafungo. Ama? Ndi mu mafungo yo kutarya no kutanwa. Kw'amafungo ntimutanga? Nisonzesheje sinjya kandi siyinwa. Ama ivyo uriko urakora? Ndiko ndahekenya. Okay. Nuguhekenya byo nkeneye mugabo. Utuzi natwo suka mu kanwa nk'uko acamira. Amafungo yawe ndumva ari atari. Ndagusaba Imana ikurinde kuguma umira amata. Ingorane ni uko uguma ubinyereka. Naco nze ndamira n'inyegeje. Umva rero ndakubwira icari kinzanye. Urazi ko dukijijwe? Yego. Kandi urankurira mu gakiza. Yego. Nari nkeneye rero kuko ryari ku munsi w'Imana kuri eglise numvise bigisha ko hari abazoja mu muriro. Kandi nabo bakazoja mu ijuru. Uko ni ukuri. Numva rero James ubwoba bwinshi. Na ese nzoja he? Mu muriro canke mu ijuru? Nokora iki kugira ngo nje mu ijuru? Nyoko buca we ntakikijwe. Arakijijwe ariko si mutamuhana umuciye mukabyehe. Burya niyo umubaza ntaco yokubwiye. Yego muga ko nyitura. Inzira zose zirashoboka. Nico ndagukunda. Urafise papa wawe? Namusize ku gatumba. Ku gatumba. Urafise na mama wawe? Yego. Na bofe wawe? Ndamufise. Muhungu, harya rero ivy'Imana bisaba gukoresha umutwe no kuvyitondera. Gute rero? Urabona umugambi ugira uronke ijuru bitagoranye, ugombe kuva ku wa mbere udasenga ushikane ku munsi w'uhereza utariko urasenga. Naho kwikoresha ijuru ni tomatike directement uca uyirironka. Gute rero? Gute? Wewe fata wiceso. Ni? Wiceso. Ubona so yo kugora ntuzura amaso ushaka ijuru. Kandi ushaka ijuru nta gufyina kuko ivy'Imana bijya barambije abarambiwe bataje. Utume wica muramwawe. Umwe fye, wa kabiri fye, wa gatatu fye. Maspageti. Ngira iki? Ndazi ko dora dufyina. Uko nuko ufyina. Ndazi ko dora dufyina maspageti. Ariko mbwira kwanza ndafise ubwoba. Nk'ubu noja mu muriro kandi ubizi uzinzira. Maspageti nta muntu numwe ndahanura ikintu na kimwe. Wacanye ugikoreka arabona inyungu yacu. We kora ivyo ijuru curironka. None gasha we norusoma Bibiliya. Kugomba kumena umutwe. Iryo ni juru. Kandi ndi mu mafunguro ntumvugisha amajambo menshi. Ukuntu umuriro uri kurankwegera. Bazaba genda urarame hajya ushinya amenyo nutabikora urabe ko ijuru uzogenda uriroza. Naho ijuru barijamwo babanje kwica umuntu. None gasha we norusoma Bibiliya. Kugomba kumena umutwe. Hari ijambo rivuga ngo Yesu ni se w'imfuvyi akaba n'umugabo w'abapfakazi. None mu gihe so yoba Yesu wamaze kwica so Yesu acabaso kubera uzoba wabaye imfuvyi. Ijuru curironka kuko uzovuga ati papa gomba iki akaca kiguha. Papa ngomba kugenda mu ijuru ushaka bijya numva ngo bazoguruka n'amababa. Wowe n'ukuri kwa rugira byose uzohaguruka rimwe na rimwe n'ibirenga uduga nyene ndakubesha cyangwa wice. Bazi ko kwica ari icyaha. Si icyaha mu gihe uriko urarondera ijuru. Ndumva ibintu uriko urambwira. Oya basi saragoye tuma wica bofe wawe ujya muramwawe. Nomara kwica muramwawe ijuru uzorironka kuko ujya mushikawe azoba abaye umupfakazi. Ivyo bintu ntavyo nemeye. Ivyo bintu ntibiba. Wemeye urumva rero waje kuntesha umwanya. Oya si ukugutesha umwanya naraje kugira ngo unyigishe eka ndacyari hasi mu gakiza. Ariko ucumbwira nice n'umuburangora kwica ariko ucumbwira oya. Urumva urabona aho nyene umwanya wantesheje ndiko ndatama energy y'ubusa. Ariko sawa. Fata kayi rusohoke. Maspageti. Fata kayi rusohoke narapfa mu mpemu. Uciye unyirukana none utaramfasha. Ntarapfa mu mpemu sohoka. Ako sagakiza hako no kwica umuntu. Oya. Watumugira gute? Aho no bangiye mu muriro. Genda rero ntugende mu muriro. Ntaco. Ariko rero turasuzuma neza agakiza kawe nawe. Nawe usumvye agakiza. Nawe usumvye agakiza. Ivyo bintu sivyo. Ndangumva. Ndakubwiza ukuri. Nundi munsi ugarutse aha uje kurondera impanuro kuko nta muntu n'umwe je nigezemo impanuro ngo areke kuronka inyungu y'ico yari yarondera impanuro. Mugabo ndakubwira ikintu wokora uranse. Izo mpanuro zoza kwicana wumva ari impanuro. Nakubwira vyo kwicana. Amajwi wamfashe ndiko nakubwira vyo kwicana naya. Sivyo papa woro. Wamfashe amajwi yanjye ndiko nakubwira vyo kwicana ko nakubwira umwene wogenda mw'ijuru. Ariko uravuga agakiza kawe siko. Nice papa. Chika pangaho. Ntaco. Pangaho. Ni ibintu nkoreye ntabwo sagakiza. Pangaho. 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 Urakumwe n'umwe mu mpembwa. Imuka. Sha. Ndagahanwa na Mungu ngende mwijuru n'ibirenge uransize. Uricara. Uracara. Ewe. Ubugari bw'ibigori buraryoshe kubiharage, hari akantu bukaranze. Buraryoshe kubiharage, hari akantu bukaranze. Buraryoshe kubiharage n'ukuri kw'Imana, hari akantu mare guhana. Bari bicara mama yagiye kukazi ntaragenda, bicara hariya, bicara wicare mu mazi kuko ndakumumara urushi. Urabona ibi byo kurya muze murarya ngaha, hari abatabirya muze murabitanga, hari uwo bibona ngaha yotwebwa maze kumaho ndamubona ariko aradodora ndaje. Sawa. Muri bande? Bande? Ewana, ngaha nta mazi ihari, izo nkuru. Ngaha nta mazi ihari, izo nkuru zagitware rero. Nyugururira. Bande? Nzanye inka. Nakubwiye ngo ngaha zararo rihari, izo nka zitware hariya ngaha ni mu rugo rw'abantu, hari nk'abakenyezi bano n'abantu wa muntu. Nzanye inka nyugururira. Ngaha nta raro rihari, izo nkuru zanyushiriyeho. Nzanye inka nyugururira. Uzanye inka? Ngaha nta raro rihari, nakubwiye shira hiyo. Uri inka? Hewe, zitware hiyo ndagusabye ku gasozi naho nyene mu mararo, kuko ngaha haba abantu nta nka zihaba. None uri umwungerekazi cyangwa uri umwungere? Nakubwiye nta nka ngaha nye zihari, izo nka uzanye nazo dukeneye niyo Ma spaghetti. Za. Ni biki? Ngo n'umuntu azanye inka mabuja. Inka? Yego. Je namubwiye ko uru rugo rubamwo abantu, azanye inka ziba ngaha, niyo atuma azana inka mabuja. Reka kwanza tumurare. Mugurure kwanza ndamurare. Wavuze ngo uzanye iki? Izo nka zitware ku gatuntu. Mabuja, inka zifise umwanda mabuja, ahandi zahatamaze mabuja. Mugurura nta majambo menshi nkeneye. Jewe bingora kukubu. Ewe amahembe yavuna kure. Nyarutsa. Mabuja. Erega inka niyo kwigwa ngaho mabuja, nimakanugurura iki cose. Mugurura kwanza. Banza ugurure ngaho. Ewe injira wenyene inka uzisige hanze. Karibu. Umukozi wawe arakomeye cyane. None izo nka ziri hehe? Ubona uko ameze. Ndamutunga. Uretse kubona dodore. Ndamutunga uko None mabuja ko ata nka ziriho kandi ariko aravuga ngo uyu ni umukorege niwo dukorana akazi. Uraraba neza azosara, mu minsi izazosara nguyu. None aca avuga ngo ni ngo nzanye inka nyugururire. Umugore w'Imana. Reka aha ni mu gisagara. Uraroza kudodora amasaha atatu yose mpagaze ngaha ntacerewe. Mwitwa abantu. Mureke reka nzanye inka. Ivyo yakwise izina ribi nzanye inka. Reka Mama we. Oya tumumwirukana abana abakozi bo gukoresha. Ntabwo ubundi bwo twigire ku kazi. Rero umusekere neza uhejeje kumujyana. Ndamutekere. Nze kumutekera neza. Teke neza. Yego ndamu. Uno munsi agira akazi neza hayi. Nukuri ndamutekera neza mama. Ndamutekera neza. Yego tekere neza. neza ntasubire gusigaza injya. Sawa. Ubu rero sinteba ngiye ubu nyine nkagaruka ngiye kutagara. Sawa mabuja. Mugabo uraba iryo zina namba umaze kurishira kuri karangamuntu urikutseko kuko rizokubuza kugenda mu ngo z'abantu n'ubuzima. Je ndabikubwiye iryo zina nutarikurako rizokubuza kugenda mu ngo z'abantu ngo nzanye inka. Bandagututse n'ukuri kumwe na mabuja. Ninge ko gahera je mba ndagitutse. Uno mwanya canejeje ngo nzanye inka nzanye inka y'ingururi. Umwanya unesheje uzango witwa nzanye inka imiti. Sha. Ngorane n'umuvyeyi ari kwiza je ntari kukunyuka. Nuko ari kumwe na mabuja natsinye ko akazi gahera. Banana gitutse. Basi ni banana. Marire wakumyaho. Marire muye n'ibyago no kuri kwimana. Muye n'ibyago hanze. Mwene kutabirongoroye weho nyene. Kutogeje ibyo. Kutogeje ibyo. Abone wicaye ngaho kurya urarya ibyo kurya mu kamena koza ivyombo bikakunanira. Hariko uzoba mu buzima bugoye. Jewe kumurabimenyereza akazi kose. Sivyo? Marine. Wowe rindira. Metse koza ivyombo. Kubera nk'ubu yuba wavyogeje naca nkora igikorwa mama wawe yambwiye. Wihangane kandi umbabarire. Mukuru wawe ari. Mukuru wawe ari. Ntuzi iyo yagiye. Ari hariya. Sawa reka nce ndabatekere. Yo. Ash. Ndabatekere. Kiba kibe. Mama yavuze ko ndabatekera. Tugende rero. Tugende hariya ndagutekere. Mama we yambwiye ko ndagutekera mwana. Utwombo ndabandabanda. Ndagutekerere. Changa. Genda hajya. Genda hajya. Marley! Ngo ngaha. Ngo ngaha. Ngo ngaha. Cara. Cara ngaha. Wicarire. Si jewe mwana. Gira neza amakuru. Gira gutya. Gira neza. Gutya. Egera. Egera ha. Gira gutya Marley. Si jewe Marley. Ni mama yambwiye ndagutekere sivyo? Ntushavure, urazi ko dukundana sivyo? Yego sha. Yego sha. Uguma aha ndaza kugutora. Yego. Wihangane si jewe ni mama nyuka arakwanka. Mama arakwanka yambwiye ngo ndagutekere kandi aha rero no kuba ndagutekeye kunagukambije cyane ngo nakugumye mwege n'imitsingo hiranda nakweza. Mama washobora kubimpora. Uranyumva? Mama washobora kubimpora aha nikijama nakoresheje ikintu c'ikigenzi. Nandi nagutekera nkakutwega neza mari. Nkakutwega nari kukutwega. Wihangane. Agahara pana. Ntujye umuhara. Urashapura. Ushapura.